Watunu Samoa wa elalele oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona olo ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili awane ia oa ona oloulu a ia sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ai inane I sili au tupelo tiute pe e te alu inu mama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi maulaua nganu ia whaile a maula ei o e tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili awane ia oa ona oloulu a ia sili no loto no watunu Samoa ia tautuana le tau o lau tapua inga I le ainga O lo fa fonga pe le tautua le fonga la mo nei taimi o le afiafi le ua 2 minuti te nei le tula fa na o mai atu te fa salawina o tatu telefon ma tala mai Samoa mo le afiafi e me se foi o neva yaso o le o tatu il proklame masani o pespesenga mo tangata matua e nei vai ngole afiafi te fa talofa mo te fa felo ya tuai pa ia mo le malo tatu tinu e le ngata ya ila tolo o mafuta mai ma fa fonga mai i le tasi o no tesi ma le tasi fa mo e fa pele te mai moanga I lungo tātou penga te whailangi e pe ona iai le Facebook mo le tātou YouTube ia mo le app le nā le Samoa Capital Radio app ia ele amataina na le tātou pokalame ia na on toi whamina tuatu ma nei ala walu tango e wha asol tātou Facebook ia e mai moa ia o ainga ia mai e pele ia te oe mau paanga ia mo tātou mafuta I la fu nei pokalame se ia pa ia le tula e lima I le fiafi te wha talofa ma toi wha whelo ia tua I le pa ia mo le malo tātou atinu ma lor se whamonia ma lore langi e mama. Ia, o lea ua tau sirisira mai li tātou whaili, pei ona masani ai, le Laumua Sound, ia pei ona le whionga le lipule, a whamasanga te aru molesi, ia o le sunga, ia wafusuanga, whaftai, salanoa, ia so atuai le sunga ia Jerry, po ia rumia tapu mana ia, si mai lori mai lunga Jerry, ia malola Jerry, ia o ana whaasolo, ia si mai lunga lima ana, ia le tele ana, ia Sabrina Kasiano, ia o le tātou tāu kulele fol na ia o le tātou whaili. Ia o le whanga solo tātou pokalai me mana ia lava le whaala I titi o la tau tāla walu le ia so utala noa ia a lela atu atu whaili ia ua tātou pesenga ia mana ia fol tātou pokalame. O le pese o mua le atatala I tātou pokalame mai le penina o tia whau
talofa le au whaafonga. Talofa atu ai lau whaafonga le fiafi. Ma lo lava le whaafonga mai. Le whawhianga hea mai le tātou whaili, le lamua sound, ma le pese na le penino tia whau, tā lofa le au whaafonga. Ia, tā lofa toi le au whaafonga umalawa, ma paanga ti fonga lau mua, I lungo le ana leo, o le tasi ono tesi ma le tasi whaamo le ia fiafi. E whape la tolo mai mo mai o lo ki mai lau TV la po o lava na, ia ma tau mai mo mai, I le au le tere o ma tau nei le whaili, ia mai se le tātou au whainga nuenga. Ia nea fiafi, ia nao nei whamanatu lava, mantua fo I o le so, le mai ai, matua ia onga, I tono ni sila nei, ia whamanatu pea wao na nei, ia leo le apise fo I malai wa alele, matu tumu whainga malanga, ia ono I la tau mamatua, ia le a malanga I whaata whawha nau, I le pitonu, ma le pitonu ni sila, ia po Samoa, po Australia, lono winga, o le fiafia na nei, ia o le apise fo I whainga malanga, malai wa alele, ia ma nei lava le vavave oi, ia tā pena le whainga malanga ina ia tau nuu mle manuia. Ia manuia fo ia whainga malanga. Ui la tau malawala la malanga nā nei. E te whata whawhanau. Ia iso se pito nua New Zealand. Manuia lava tuanga na I whanau. Ia le la whasa solo pia tātou whaafiafianga mpespesenga mo tangata mātua. Ia mo tātou le kuka. Ia vai po le asi kuka le fiafi. Ia o le manei le fiafi le. Sa e le ulo. Ia ma whaafonga mai tātou whaafiafianga. O le pese le aso ai. Mai le punia lavaa le tae lenga I petesa.
paspasenga na ia mai le tatou faili a le lamo saun ia ma le pese o le punia lava a le taʻilega i petesa ia ua lofa atugai foʻi o nei o tatou matutua e maise la foʻi matua o lo faatootolia i maota gasegase o maota o tagata matutua ia ma tono maota ma lao lenei afiafi ia manatu o matuausi lelei lau faafofoga ma lau mai mo mai i luga le TV ia po o luga lau TV na o loo ki mai ai ia le tatou proklame lenei taimi o le afiafi e faamanatu pe luga le auala le saoga lemu le feafi ai foʻi le atunuu i le manava ai o galuega ma le tuua aʻoga fanau nei afiafi ia tautuana ma faamuamua pea le saoga lemu ia lea ma aua neʻi matuakikia neʻi luga lau a le itiona e taule lagona mai ia nei matua nei taʻoto mai tono maota o tagata matua ia e moe foi le latou fiafia lenei afiafi malo foi le aukuka ia vaai aua neʻi galo se aniani o le kuka le afiafi i te ua mua foi ona e pesepese mai e tatou pese ia e galo ai se aniani o le kuka o le afiafi ia o le faagasolo le tatou proklame ia e toe faatalofa atu i nisi o le tatou faigaluega lea o loo galue ma le isipito o le sugamali faivalu o lo feagai ma tatou masini ia ma le suga tufu e fiso ia o loo pueina mai le tatou proklame ia i le isi potu lea i le isi tua le tatou fisa faasalalau o le pese laso ai ia mo mai le penina fitia fau o le tupulaga ia ua lofa atu fai foʻi mo tupulaga e maise nai fanau sa feagai maoga lenei kuata ia tama lelei ma teine lelei ia i tuuaga o le afeaga iai le isi lua vaiasa o lea o le aso ia usi maia le faafofoga
Sifong malia o le tātou au whaili po le au whaipese le lau mua sau na le sifonga le lau mua Wellingtone. Ia pe ona lātou langina le pese na mai le penina tia whau o le tupulanga. Ma le ia se upo le pese na whalonga te mai tama te eitingi whanu. Ia o afiafia yo whaingo vai aso e telenta e eitingi whanu. Ia te msalo le to e te eistin whanu whaingo neva yaso. Ia a o teine. Ma ne whaile whalonga wha teine. E whai mea vave ia o teine avata vale. Ia nuna winga. O le tulanga na o le ei fo i wha ingon vai so le atele la fo ina otina molita malta vale ia o se tule le wa saunga le mu ia pe a ota mai ta fao pe o i piliati ia tawana alu tina e moli i oto e piki mai ai ai ua le alta tu ta ma pe a va pe nel te fao mana ia mo moli oi ia saunga le mu fo i luto e fo i mai le fale mana ia tele la va solo tato proclame o le pese la so ai o le pese Rosalia fa pe na te fa fonga mai fe la va se me na te fa fonga mai te ria o le fale ya anga i lo le fale la fa te mai te fa le kuka le fiafi si mai ya na fa fonga
o le pese ia mai le teine po le tamaita ia Rosalia ia ma nei a tele le pese ia e fia i Rosalia pe ava pe wa siaki atu e Rosalia ia lau ka ia e tasi lo aso na e misi ia lau ngaluenga ia na ofitau le fo i nei pese ia fia i Rosalia ia fia ia ai wa mena tupu nga luenga le yaso ma le yaso tu nga luenga alu fia le ainga ne fiafi fe lo ai ma tua ma fanau ia ma fai po apo kalame ole fai unga yaso ia man tua foi ia o fai unga vai o yaso ole matua tele au ta alonga i lunga e mata i lunga sky tv ia ona fanga solo foi ele ngata i a semi final ia po quarter final le NRL ia fa pe foi le NPC New Zealand ia manatua la o le tae au le ono taimi New Zealand ia o le ata alo ai le Black Ferns ma le aua kanata le tupata mai tai le semi final ia o le ipo lo langi o lo fa taunu ina ma ina i Peretania aua la ne i misi ia le tae au le ono le tae au taimi New Zealand le ta alonga le Black Ferns ma le aua kanata ia ma le tatou ta alonga o lo tausa ili pese ava no le manu Samoa i le tae au le sa i le fitu tolu lima le tae au le sa o le ata alo ai ma le aua Chile ia i le fitu tolu lima ia po le toi 25 minuti i le valu i le tae au le sa taimi New Zealand ia sa ua ta alonga na i lunga sky ia tapo ia fo i le tanga yo alo mo tam whanau le tātou atinu i le tau mawhainga o tātou awa noa mo le ipo langi i Australia i luafe luas se fulu mo le fitu. Ia, le whakasolo le tātou poklame o pespesenga mo tangata mātua ia e manuia lava le whakataitele lava le tātou atinu le mai mo mai o le pese le aso ai o le penino tia whau. Ole sa au savarivari. Ia o le afiafia savarivari sawia.
pese le penina te fau pe ona foina le tatou fe pese ia po le tatou faili le lau mua saunu o tula mai le tatou taimi to 25 minute ona talo leo le tula 5 ia leo te neno atu le tatou o faili pe ese tatou break ia leo fa pe mai le o talo ai ona o po le tatou taimi leo le afa au ina pe le tatou por kalame ia wa tele mana ola fo ia fo le toe seule ia fa fonga mal mai le tatou tunu ai mani el so o tatou ta o tatou ta ape atale lima ia o le pese la so ai mai le tia maa ua o ma awe ia si mai al fa fonga
ua uma mai le tia maa ia pe ona whaafonga mai ai ia usuina le tātou whaili le lau mua saunu tula mele tātou taimi ua toe 15 minuti ana tālea o le itulai 5 o le a whaawauina pe le tātou poloklame ia i le isi tātou malolonga e whaamalulua tu le tātou whaili i ona ua tele tātou pese ia ua fia whaafafonga le atunu ua leima sisi toe tu lunga le tātou atunu ia lo mafuta mai lunga le ala leo mai sei la tolo mata mai TV la po ala van lai lunga le potu malolo malo la val fa mai ia te tonu ni o nga fa fianga ma pespesenga mo tanga tamatua ia fa no file mo ne fiafi ia fa tali kuka le va na kuka ole pese le aso ai e toi pe pese manu mai le penino te fau ia usimaya le fa fonga
No mai le penina o tia fau ina ua toe se fulu ma le whaminuta na tale o le tūlai. Lima tale lima. Ia ona tu mai le utou au tu atu o mātou lima le tātou tanu, tātou wha vai o mai ale tātou pukalame. Ma le tau tua le si fonga lau mua e le ngata o le nei aso, ai maise o le nei vai aso. Ia ai whaamana tu atu pea, ia o le masina fau le pālota fo ilea pule ngā nuu, ia na ua taunu atu i lo maota ma lo lawa, ia lau pe pālota. Mana ia lau whaafonga mai mo mai tātou pukalame. Ia mwhaatumu ane, ia lau pe pālota nau taunu atu uma, ia ona la foro lea wale whaingo fie, ia le whainga, ia o tātou pālota. O le pese la so ai mai le puni ala waa, tamba le au ia sola, mana tua ia sola. Mana na o whalupe, ele nau mati. Sawia.
Besena mai le punia lava amana na ofa alupe ele na umati ina ua toe 8 minuti ona tane le tula 5 ya ole asot mo le statu pese le manatu o le faatafiti le o le tatou proklame o pespesenga mo tangata matua mai le penina o tia faufaunga ua sautualasi ia uftaui le manea fiafi faasola i tatou mafaufaunga ia faasola ne o ina faasola atu matou i mania lava lau faafoga mai alo le tatou pese lea ona faamai alo lea le tatou proklame tau i ma le tao le tula 5. Yo
whaunga ua sautu alasi mai le penina tia whau ina ua toe tasiri minuti na tālea o le Julai 5. Ia leo vai atu leo mana o le whai le wha umana lato pese lea. Ia ai Samoa, mātou te whaftai atu i lau tāpua inga le aso ai maisa le tātu mawhitanga mai lawa fwoi le aso ngā fua se i pa ia mani nei taimi. Ia whaftai lau taria peo le nei tau tua i tono maota malawa. Ia maisa Paul Kalame o le nei vai aso ma lo le tāpua i. Manuia le anga i atu le whai inga le vai aso. Ia mtau tua nare saunga le mule awala manuia foi ia tuanga nei whanau. Wha malulua te foi iwa. Sala foi se ngana. Ia malu awe whale fina ngalo le tātu o tunu. Ai e wha manuia tele lava le atua i le tātu o tunu. Le anga i atu le whai inga le vai aso. Mai le fionga le li pule. Ma le wha ilia le laumua sound. Ma le si whonga le laumua. Ma le tātu o whainga aluenga. Mai Wellington e polirua. Wha soi foi ia.